seem like the type to love 'em, leave 'em, and disappear right after the song. So give me the night to show you, hold you. Don't leave me out here dancing alone. Melakukan tindakan di sini saya akan memperkenalkan alat yang digunakan. Skutum, selang injeksi, bengkok, handschool, anesthesia, tisu, dan air steril. Ya. So, dengan Bapak Mingus, perkenalkan saya perawat Hari. Saya akan merawat Bapak dari jam 6 sampai jam 12 siang. Saya ke sini untuk melakukan pemasangan oksigen nasal. Ya. Ya. Untuk menjaga privasi pasien, saya akan menutup tirai. 3. Press di sini baru. Jelas. 3. Ya. Jadi si Bapak, di sini saya akan melakukan pemasangan oksigen. Tiga. Baik Bapak, di sini waktu sudah habis dan air steril juga sudah habis. Di sini saya akan melepaskan selang oksigen. Tiga. Permisi Bapak, di sini saya akan membantu Bapak untuk jalan. Apakah Bapak sudah merasa nyaman? Di sini saya akan melatih Bapak untuk menarik napas dalam-dalam. Dalam hitungan ketiga, Bapak menarik napas. Ya. Di sini saya akan membantu Bapak untuk menarik napas dalam-dalam. Dalam hitungan ketiga, Bapak menarik. Ya. Di sini. Ya. Baik Bapak, di sini saya akan membantu Bapak menarik napas dalam-dalam dalam hitungan ketiga dan hembuskan napas dalam hitungan ketiga. Ya. Permisi Bapak. Apakah Bapak sudah merasa nyaman? Ya. Baik Bapak, di sini saya akan kembali ke ruangan. Apabila Bapak memerlukan bantuan, silakan tekan tombol di samping Bapak. Jika ada keluarga Bapak, bisa minta tolong untuk pergi ke ruang saya. Terima kasih Bapak.